Gas. Ya, tuh. Angkat. Tahan dulu. 3. Gas. 3. Tahan dulu. 3. Oke guys, jadi memanfaatkan dinamo bekas ya ini ya, kita ubah menjadi kipas blower. Oke, seperti ini kondisinya sempurna. Oke, yang mau memesan silahkan bisa menghubungi di nomor WA kami ya. Terima kasih. Sekian dulu, selamat siang dan selamat beraktivitas. Nih kencang banget ini guys airnya. Kok airnya? Anginnya guys. Anginnya kenceng banget ini guys. Ayo yang mau memesan silakan bisa menghubungi. Wis, kenceng banget ini guys, anginnya guys. Tapi kan setirnya lumayan.